Dérú fílód íos a chumbás. Agus thug siad an Cristó le iompar ghlach íosa leis an Cris, agus dumpar sé tríd sráideanna Jerusalem. Bhí sé trom, agus 3 uair hit íosa ag iompar an Cris. Bhí na saidiúirí cabhra áil dó, agus bhí feardar a bheanam Simeon cabhrú le íosa an Cris a iompar tríd na sráideanna. Bhuail sé le na bháthair, bhuail sé le mná Jerusalem. Bhí daoine ar an taobh a bhí brónarthú, a bhí ag gol. Bhí daoine eile a bhí ag magadh faoi. Dumpar íosa an Cris, go dtí gur tháinig sé go Calvary. An ceathrú Rúndiamhra Brónach Iompar na Crise. Ar nathair atá ar neamh, go néifir de anam, go dagan de réir, go néifir de thular an talamh mar dhéanta ar neamh. Or na rán léithúil we're doing inniu agus má doing ar bhíocha mar a bhahamid ar bheicúna féin is nálaigh sin I gathóach sair sin bhil amen. Séad a bheithe uire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is banathe thuú idir na maná agus is banathe túra de do bhrna ísa. A néomhhuiir a bhhar dé guaoirí na paci inis agus ar úr ar bháis amen. Séad a bheithe uire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is banathe thuú idir maná agus is banathe túra ar dúran éasa. A néomhhuiir a bhhar dé guaoirí na paci inis agus ar úr ar bháis amen. Tá séad a bheithe uire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is banathe thuú idir maná agus is banathe túra don bhuine ísa. A néomhhuiir a bhhar dé guaoirí na paci inis agus ar úr ar bháis amen. Séad a bheithe uire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is banathe thuú idir maná agus is banathe túra a bhuine ísa. A néomhhuiir a bhhar dé guaoirí na paci inis agus ar úr ar bháis amen. Tá séad a bheithe uire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is banathe thuú idir maná agus is banathe túra dú bhuine ísa. A néomhhuiir a bhhar dé guaoirí na paci inis agus ar úr ar bháis amen. Séad a bheithe uire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is banathe thuú idir maná agus is banathe túra dú na bhuine ísa. A néomhhuiir a bhhar dé guaoirí na paci inis agus ar úr ar bháis amen. Séad a bheithe uire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is banathe thuú idir maná agus is banathe túra dú na bhuine ísa. A néomhhuiir a bhhar dé guaoirí na paci inis agus ar úr ar bháis amen. Séad a bheithe uire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is banathe thuú idir maná agus is banathe túra dú na bhuine ísa. A néomhhuiir a bhhar dé guaoirí na paci inis agus ar úr ar bháis amen. Séad a bheithe uire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is banathe thuú idir maná agus is banathe túra dú na bhuine ísa. A néomhhuiir a bhhar dé guaoirí na paci inis agus ar úr ar bháis amen. Séad a bheithe uire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is banathe thuú idir maná agus is banathe túra dú bhuine ísa. A néomhhuiir a bhhar dé guaoirí na paci inis agus ar úr ar bháis amen. Glóir den nathair don bhac don Spirit Neamh. Mar a bhí ar dús mar atá inis is mar a bhés go brát rí héal na scéal amen.